Christina Chokwe. Wa bolela mo ke magolo mashabela ka ga moremi. Wa bolela mo ke magolo khomotso ba ga Madisha. Ka ke sepela le ditaba ke tsena ka gare ga lapa la koko ke khwetsa moloko mogolo wa magotlo a magolo dikatse tse e leng gore di a berekiswa ke khwetsa moloko mogolo ba gare ga lapa la mme ba e leng gore go na le dinosi tse dintši tse e leng gore ke phetse ba gare ga lapa la koko more than 20 years di le ka gare ga lapa la koko. Dinosi tse ile di a ntlaba mogala ka a sa phela ke mo wa ga ile fitileng ile ka he ke mmotsisha ke le ke potela ka morago ka bona dinosi di le ka mo morago ga lebotse ka botsha mogala ka re ka dinosi di thoma bjang ka mogae mogala ka re monna re ke bolela thata mo re fala banka re kopane le batho ba fala banka ba dile go shimerope mohlanga ba phekotse ke ena ba ba rena ba ba pele no se jele gare le tsona ka lapeng di 20 years di sa sepele ba re ja mogala jo bole di a ba hloba e ja tsena go sepela bona ga ba di tseba ba tsolo di janga di je ntwe ile ya ntshwenya kudu kare hore ke bolela thata o rajwa are ke bolela thata ntongolo mo nna ke ya ka go etse and then intse itele go se iya di no se sebelong di a thoma di a gola bjano e ba moshishi ka nnete wa dinotsi ya lore ka nnete ke motho wa tsona ka nnete ke se gapa ke mo vangapa ka rala mogala ba gapa ka moshisha ka re batho ba modimo ana re ha ona nto ka ira mbele ka ntate hore dinotsi se di jwena a re wena me bana ba ka o bolela kudu wa kushisha go pe botse mo tabeng ya dinotsi ka re twe e tlo re fapantse a wona ile ka ila ka bogo ile hentse matšatši a iya ka mogae ra tlhoka bophelo le ena mogala baka ka tlhoka bophelo ka mogae dilo la thoma o thata afa ke tšea bana ba ka ke tšhabela Mamelodi ke tšhabela ena mogalabe le tsona dinotsi tse dilo tša gagwe ka boka ka re tšhabela ka mogae ka thoma bophelo Mamelodi ke tsamaile ngaka ya mathomo nga se e bolela gore tswa kae ka patala 7.5 ka tsamaya ka bobedi ya 17.5 ka tsamaya ya boraro ka moloto le yona ya tšea se tšeang ya bone le yona ya tšea se tšeang ya botlhano ke tsere compressor ka tšea welding machines dilo tša mogala ba ka tse dimpšha ke re ke nyaka bophelo ka tšea tsona dilo tšeo ka fa ena mothotsuku oo gore a tle a kgone go nthuša a zange a nthuša go fitlhelela he ke tlo ke reya ntate moremi re mo kwalela mo FM-eng ile ge re fihla ka falbanka re le bitse re ba thuša re ka metsi re yang re lwa le dinosi ra kopana le titikwane ya ka lapeng lona le la dinosi ge re fihla mo titikwane re kry-ile go hlabilwe thipa e le mobu wa mabitla wa mogalabe ka mo pitšeng di tlemilwe ka lešela le mapekere a mabedi a le a bona mo and then ya be mama re no lo je di rile ke batho ba kereke yena ga a di tsebe ba re ka gore gona kgauswi le kgono o tla le hlalosetša gore go diega mo titikwaneng ya go ba le thipa le mobu wa mabitla a mogalabi wa yena motso ke nnete mabuši a ona mabekele thipa le lesela la yana le ditšhomo ba le monna ba re ke ba kereke khambe na ba starte lapha basisa emabitleni basho sofuna umhlabathi wakababa okay sikhambile sawungathi ihlabathi yakababa after lapho sinwathe bathi ngibanikele ummese ongakabereki umukha nakona la ubona lapha yabo ukuthi vele ngibanikeza umukha ngibanikele ibhigiri yabo ukuthi vele sizibeka lapha bona sizibeke lapha kwaphela bathi kimi bathi amabhigiri la ahlale aphethe amanzi angahlali anganamanzi umuntu ahlala aphethe amanzi ngoba kangawo anganamanzi azoba nenkinga yazi kinga yani ka re bolela ka titikwane ga re bolele ka lefelo le e leng gore nka notla ke le ngaka goba moruti ka no fihla ka re mamatla le pitša le thipa o tle fa ebile re late mobu wa mabitla nna le wena re tsamaye re ye kua ge re boa re ke re ke go hlamela titikwane ke bošaedi bo bogolo
ge re bolela ka Titikwane re bolela ka lefelo la go phasa la ka gae le le hlamang ke bagalabe ba ka gae le bagekolo ba ka gae ga go lokudu batswadi ba ngwana ba swanetse go ba gona ga go lokudu malome ragadi ba swanetse go ba gona ge re hlama lefelo le le bitswa go Titikwane ke Thokgola mafelo a mantši a batho a ka gae mo ba phasang gona go na le bošaedi ba go swana le bona gore bo kry-ileng ka mogare ga lapa le lekgono ke kgopela gore batho ba tsebe go thoma lekgono gore Titikwane ga re hlame ka mabu a mabitla ga re late mobu wa lebitla kudu ebile wa mogalabi o e leng gore o be a dula gona ka mo gae and then ra re tlo hlama Titikwane ka mobu wa lebitla la gae ke bošaedi bo bogolo maele a ka šia gona ke le ngaka Moreni Titikwane ge le nyaka go e hlama bitšang meloko ya gabo lena ya gabo papa ya gabo mama le tle le nyakeng gore ba le thuše gore na ba ka lefa maele a mohuta mang gore ka sega gabo lena ge le hlama ntho e bitswang Titikwane e hlamiwa jwang ge le ya dingakeng le nyaka go hlama lefelo le le phasang go lona ka mo gae e tlang le ne le meloko le metswalle le seke la sepela le ne le nnoši ela ya ngakeng ngaka ya le botša gore a re hlameng Titikwane la lala le sepela le ya go tšea mobu wa lebitla la monna gomme ba gabo monna ba sa tsebe le hlama ntho e bitswang Titikwane ke bošaedi bo bogolo goba le ge e ka ba mosadi la lata mobu wa lebitla la gage ba gabo mosadi ba se gona le re le hlama lefelo la mo le phasang gona ke bošaedi bo bogolo Titikwaneng ga re phele re beile metsi ga re phele re beile metsi lefelong la Titikwane so ke nyaka go tsebiša batho gore lefelong le la go phasa pitša ga e nyakege thipa ga e nyakege lebekere a le nyakege ge re hlama Titikwane ka sega bo rena re e hlama gabotse ka mokgwa wa go phaswa ra zwala mohlare o bitswa go lekgwama mo la Titikwane ya gabo rena ya loka ya ba gabotse re e phaseditše gabotse ka jwala e phasetša ke meloko e mebedi ya go tšwa ga gabo tate le ga gabo mme ke a leboga setšhaba sa gabo rena phafogang lena le tsebang gore dilo tša go swana le tše di diragetše ga gabo lena ga la ria dilo gabotse ke kgopela le dilokiša so re le busy go tla mokgwa gore sontho go sebone lebota le ge re dula ra humane le gore nositše di be di agile ka mo gae lebota le go ba lethuba re humane ditlhaga tša dinosi tše le gore di dutše more than 30 years mare o kgonne re a leboga re kgonne go humana solution ya gore dinositše ba ka kgona go tla go robala ka gae re fihlile ka ga Falbanka motseng mo beng go ne losi mo be romile ke yena professor re fihlile re ya go lwantšhana le nosi tšeo ke dila mathomo re tsene le bošego re katane na jo bošego ka moka ya sang go ba moroba go la le tsona go ba ke go ne le magotlo a magolo a leng gore a feta magotlo ka moka re a tsebang a kitima ka mo re nyaka mo tšhelose ka go ya ba gore buela gape go sasa gantse gore boela e be le mosegare re kry-ile gore no mosegare ga di nyake le mosegare tše dintša tsona ga di gona a boela gape le tšatši la boraruane ge re fitlha tšatši la boraro a oare re swere dilo ka moka dipheko ka moka tša maatla tša go lwa le tsona ra fitlha ra lwa le tsona fitlhela ebile re dintšha re di kgwetša re dintšha ka moka ka molapeng re ile ko motseng wa Falbanka mo be re le go thuša ngwana re romile ke Professor Moreni re ile ra bona di-challenge tša tagatlhane challenge e le gore le ra re re ya mo Titikwaneng ra gotse le Titikwane ya bona ke batho ba ile gore go epetswe dithipa dipoto mako e le gore a tswa ka dirapeng go na le dikomiki re ile ra bona challenge gape tša go kgosa gore re be re thušane re lwe le dinosi tše e le gore be di tsene ka moare ga ntlo ebile di phutšile ntlo wa kgosa gore aowa re thube le bota gore re kgone go lwa le dinosi tšeo molaetša šo o fa go magolo ba basadi go ya ka mephato ka moka ya South Africa go magolo nna ke le khomotso ke kgopela gore botša gore ka mo bongakeng o nyaka nto mo le ngwe ba re tsoga o ile go dia so o ikemišetše ba fela ba re mosadi o tshwara thipa ka borane ke dintšhi tše tša go tlhwa le telela go baba le robala le diane a gone nto le ka ithutang yona ka mo ntle gone di-challenges tše dikgolo tše le gore ra di bona go swana le ye ke e bone kgono be ke sa tshepe gore ke tla ba ka kgona mmerekong mara ka go nyaka go ithuta gaka le go tseba gaka ke tekgethile gore nna mmereko ba ba nyaka gore kodie go magolo emelelane tlogele go dula ka dikamoreng yepang ditlhare nyakang ditsebe
le tlogela go tlhwa le dutse le sa di seng ge ba le ruta kgopela gore le emeng ka maoto le nna le kgone go tshwana le dingaka tse dingwe le rena re kgonne go ithuta ke kgonne go ithuta se sengwe gore a gone mmereko o ba re kwa basadi or kwa banne mebereko ka moka e re lebane mo thaseng o nyaka o tiiše o ya o ile gobane challenge ke tlo kopana le tsona re le dingaka le ntse o ka mo thasong o tshwanetse o kurute ditlhare o kurute o alafa malwetse ka moka le o thekgametse o ke thute marona le challenge o tlo tlhakanang le tsona nna ke tlhakane le challenge ya gore le kgone re kgweditse diaparo tsa batho ka mo be re thuba ka ona re nyakana le dinese re le kry-ile ka mara le bota di tla le maola